õhtust on reede, 26. november. Eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle, mida tänane päev meile tõi. Täna avati Raekoja platsil meeleolukas jõuluturg. Ütlen täitsa ausalt, ma maitse poolest. Täpselt nagu tavaline glögi. Aga kas ma peaks tundma, et ta kuidagi teistmoodi on? Selles suhtes võib-olla te maitset nagu praegu ei tunnegi, sellepärast, et siin sees on veel must sõstar ja vaarikas. Tallinlased said täna hommikul teha trenni koos Erki Noole, Kristiina Šmigun-Vähi, Aleksander Tammert ja Irina Embrichiga. Tallinnas on liikumas ohtliku narkootilist ainet, mis on surmanud juba kaks noort inimest. Miks just see aine põhjustas nende kahe noore surma, eks me seda uurime? Tallinnas on liikvel ohtlik narkootiline aine nimega MDMA. Selle bionarkootikumina tuntud ohtliku aine tarbimise tõttu on surnud juba kaks noort inimest. Ekstasi ja molli on bionarkootikumid selles mõttes, et teda tarvitavad noored enamasti pidudel. See paneb neid imelikult tantsima ja tundma ennast vabalt. Tegelikult pole need ained Eestis uued. Asi on pigem alati selles, kust see pärit on. Miks just see aine põhjustas nende kahe noore surma, eks me seda uurime, et aga tervikuna eks seda kunagi ei teeta, et millisel koos mõjul võib siis surm saabuda. No sellel aastal üle 30 juhtumi on tervikuna, kus Eestis on inimene kaotanud elu, siis narkootilise aine tarvitamise tagajärjel, et ja pärast fentanüüli kadumist järjest enam ongi pildis siis kas kokaiin, ekstasi või siis amfetamiin, et need ongi peamised ained, mis põhjustavad täna surmasi. Praegu on teada, et on kristallisel kujul tükina, et niisugune pool pehme tükk, mida on võimalik töödelda. Et... Politsei hoiatab noori ohtliku aine eest ja palub seda mitte tarvitada. Paraku usuvad noored pigem oma sõpru kui ametlike allikaid, tõdeb Tervisearegu instituudi narkomaania ja nakkushaiguste ennetamise keskuse juht. Aljona Kurbaatova. Näiteks on harjutud ühte tabletti konkreetselt nagu tarvitama. Ostetakse näiliselt sama tablett ja siis selgub, et see on oluliselt kangem. Või siis tuleb uus teist värvi tablett ja nagu selgub, et selle koostises on midagi hoopis muud. Ning ettevaatlik tuleb olla alati. Ehk et narkootikumid ongi ju sellepärast ohtlikud. Kontrolli kvaliteedi üle keegi ei teosta ja peab nagu teadma, mis riskid kaasnevad ja kui on ikkagi inimene tarvitamas, et siis ta peab endal selgeks tegema ka kuidas neid riske võib vähendada. Politsei uurib praegu, kust see kristallne aine Eestisse on jõudnud. Selle edasiandjad on politseile teada ja üle kuulatud. Uimastikaubandust tõrjud on muutunud aga raskemaks, sest paljud tellivad endale narkootikume netist. Täna tutvustati Tallinnas uusi sotsiaaltranspordi busse. Teenus on hädavajalik inimestele, kes oma puude või erivajaduse tõttu tavalist ühistransporti kasutada ei saa. Kasutusele võetakse 16 uut invabussi, mis inimesi töö või koolivahet sõidutavad. Uutest Mercedes-Benz väikebussidest kaks on 9-kohalised ning 14 on 16-kohalised. Sõidukid on varustatud ratastooli tõstukiga ning tehnoloogiaga, mis hoiab ratastooli turvaliselt paigal. Ma olen sõitnud päris vanemate bussidega ka ja vahe on ikka öö ja päev. Et need nüüd sammult on läinud paremaks, aga noh, need on juba kiiremini. Kõik toimub kiiremini, naks kinni lahti. Et selles mõttes on juhtidel lihtsam ja kiirem transport ka. Et... Steini sõnul on invatranspordi juures väga oluline ka turvatunne. Uutes bussides on ratastool tugevalt bussikülge kinnitatud ning kasutatakse ka kolme punkti turvavööd. Parem on teenindatud neid liine suhteliselt erineva veeremiga, mis oli erineval ajal ostetud, mis oli erineva kvaliteeditasemega. Täna me võime öelda, et nad on kvaliteeditasemelt kindlasti ühtlasem ja ma usun, et ka klientide tagasside on tulevikus positiivsed, mis ongi eesmärk. Veel selle aasta sees hakkavad kõik 16 bussi kliente teenindama ning Tallinna invatranspordis pole tänase seisuga ühtegi bussimiseks rohkem kui 7 aastat vana. Tegemist on äärmiselt vajaliku teenusega. Liinivedudele kooli ja töökohtadele on ligi 750 sõidusoovi päevas. Hommikul võetakse kodu juurest inimest peale ja siis viiakse sihtkohta ja õhtul viiakse siis koju. Sellised kasutajad on Tallinnas üle 3400 inimest. Kaks aastat tagasi vahetati välja ka taksoveoteenuse sõidukid, et Tallinna sotsiaaltransporti kaasajastada.
Traditsiooniline spordihommik tõi täna terviseradadele üsna palju liikumishuvilisi, kes kasutasid võimalust vabas õhus sportida koos olümpiavõitjatega nagu Kristiina Šmigun-Vähi või Aleksander Tammert. Lisaks kohalikele elanikele tuli sportima ka Pirita kooli õpilased, et teha veidi teissugune kehalise kasvatuse tund. Üheks põhjuseks oli kindlasti olümpiavõitja Erki Nool, kellega koos nii sageli trenni teha ei õnnestu. Kõrvadel on hästi palju erinevaid punkte. Ja kui hommikul kõik ära, siis sa näed, kus sul silma nägemine läheb ka paremaks. Tondiraba pargis juhendas inimesi olümpiavõitja Kristiina Šmigun-Vähi. Jalutuskäik pargis sisaldas ka harjutusi. Inimene peab ise aru saama, et tegelikult sukkene väike füüsiline pingutus on ise enda tervisele väga-väga oluline. Olümpiavõitja Erki Nool oli täna ka juhtumisi kehalise kasvatuse õpetajaks, sest paar klassi olid just spetsiaalselt tulnud oma tundi läbi viima spordihommiku üritusel. Väga meeldis, Erki Nool on väga tore. Mis ta tegi teiega? Ta tegi meil erinevaid harjutusi ja viis läbi selle jalutuskäigu siin Pirita rodadel. Me kasutame praegu Pirita koolis hästi palju, siin kohal kõrval on kohe mets ja metsatreeninguid ja seda sooja ja mõnusat sügisilma. Eks siin kooli lapsed olid oma suure pundiga, aga oli väga palju ka selliseid tänavapelt. Ja, nii et ikkagi meedia toimib. Ma lugesin Facebookis tegelikult, et no, selline toimib Tallinnas ja proovisin esimest korda osata. Spordihommiku tava algatas 7 aastat tagasi linnapea Mihhail Kõlvart. Sellega meenutatakse mõõduka liikumise olulisust. Tänavu valiti terviserajad peateemaks. Selleks oli ka põhjust. Üks on meid painav ja kiusav koronaviirus, et siseruumides paraku on nagu probleemne turvaliselt treeningud korraldada ja praegusel juhul kutsumegi inimesi õue liikuma, et selles mõttes sportida saab ikka ja linnas on väga palju erinevaid liikumisvõimalusi looduses ja siis kasutame võimalust ja tutvustame linna terviseradasid. Nõmme spordikeskuses juhendas osalisi olümpiavõitja Irina Embrich. Koole kutsuti ühinema kampaaniaga kükitades terveks ja tugevaks. Kumu kunstimuuseumis üles seatud uus näitus Nullindad Eesti kunstis pakub sissevaadet Eesti kümnendite ajaloolisse kunstipärandisse. Muutuste aeg, mis tõi meile slogani Welcome to Estonia, on tänaseks piisavalt kaugele jäänud, et seda kõrvalt vaata ja pilguga hinnata. 2000. Kuni 2010. aastat tunduvad kui eile, kuid samas pakuvad juba teatavat nostalgiat. Näituse saab näha nii nullindate ilu nagu majanduspuu, mille aegsed lehe väljalõikeid on hetkel lausa uskumatu lugeda. Kuid ka valu, mis tähistab selle järgset järsku ilmajäämist. Nullindad on huvitav kümnend, sest et seda ei anna võtta kokku ühe märksõna alla. Aga siin on väga selgelt välja toodavad erinevad teemad tõepoolest, mis on näiteks üks on selline sotsiaalkriitilise kunsti tulek, feminismi muutumine väga erinevaliseks. Samuti väga oluline märksõna on ka erinevad skultuuri ja installatsiooni vaheline dialoog, ütleme, et selline ruumilise kunsti väga oluline tulek. Just nullindatel sai alguse väga palju muutusi nii kunstis kui ühiskonnas, mis meid tänaseni mõjutavad. Selle hulka kuulus neoliberalism, ülikiire areng tehnoloogia vallas ning muutunud meediaväli. Näitusel näeb nii pilte, videosi, skulptuure kui installatsioone. See on Karel Koplimetsa installatsioon Vilde tee juhtum 2010. aastast, mis siis tõukub päriselt aset leidnud tapmisest Tallinnas Vilde teel ja mille alusel siis kunstnik on loonud sellise just siit välja astunud detektiivi toa. Ja mis on selle installatsiooni puhul veel huvitav, on see, et päev enne selle näituse avamist 2010. aastal tegelikult ka see mõrva või see tapmise juhtum lahendati, aga politsei kunagi ei avaldanud seda tapja isikut. Meil jääbki lõpuni teadmata, et kas kunstnikul, kes siis seal samas sündmuskohal neid erinevaid inimesi dokumenteeris, eeldades, et tapja võib siis naasta oma tapmiskohale, kas ta siis sai selle päris tapja pildile või mitte. Nüüd saab Kumusse tutvuma minna nii püsinäitusega 90-test kui ka järgmise aasta oktoobrini kestva nullindate näitusega. Täna õhtul avati Tallinna Raekoja platsil jõuluturg. Sel aastal on turg suunatud rohkem kohalikule inimesele ja jõulumajakestest leiab rohkelt tervisetooteid. Saab maitsta ka klögi, mis peletab eemale kõik külmetushaigused. Alates tänasest õhtust põlevad Tallinna Raekoja platsi jõulukuusel küünlad, mis tähendab, et avatud on jõuluturg. Seekord on kaubavalik jõuluturul suunatud rohkem kohalikule inimesele ning toidu- ja joogivalik on laiem kui kunagi varem olnud.
toiduvaliku poole pealt tihti ikkagi siin on vorst ja kapsas ja kartul. Kas see aasta on siis midagi veel? Jaa, seekord on ka taimetoitlastele. On siin kikerherne ja läätsesuppi pakutakse. Samamoodi on vaflid, mis on siis suhkru- ja gluteenivabad, jahuvabad. Ja hästi on palju on maiustusi. Kuumad ponsikud šokolaadikastmes, siis saab mini pannkooke, on avatud suur trühvlimaja. Muidugi ei möödu jõuluturu külastus ilma klögita. Et tänavu leiab majakestest just mitmeid tervisetooteid, saab mekkida ka chaga klögi, mis pidavad külmetushaigusi eemale peletama. Ütlen täitsa ausalt, ma maitse poolest. Täpselt nagu tavaline klögi. Kas ma peaks tundma, et ta kuidagi teistmoodi on? Selles suhtes võib-olla te maitset nagu praegu ei tunnegi, sellepärast, et siin sees on veel must sõstar ja vaarikas. Aga te vähemalt teate, et seal sees on tervis. Teist aastat järjest kauplevad jõuluturul ka Birgit Sarrab koos abikaasa Indrekuga Eesti teemalises kultuuripaksis. Siin on ju jõuluturu peale ainukesed kultuursed asjad pakume siin siis erinevate Eesti disainerite toodangut ja raamatuid ja plaate ja kõike muud, küünlaid ja nii edasi. Lapsi rõõmustavad karussellid ning jõuluturu ajal pakub mitmeid kontserte ja töötubasid Hopneri maja. Ning loomulikult on meie vanalinn ju tänasest kaunistatud kui jõulumuinasjut ning restoranidest kindlasti tulevad välja hõrgutavad jõuluroogade lõhnad. Nii et põhjust vanalinna tulla kuni 2. jaanuarin leiab küll igaks päevaks. Tallinna jõuluturg on avatud iga päev 12.–19. ning sooja jooke pakutakse veel mõned tunnid hiljemgi. On aeg vaadata üle nädalavahetuse ilmateade Tallinna linnas. Jõulumeeleolu hakkab looma kerge lumesadu. Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Päeval pilvisus järgjärgult tiheneb ja võib õrna lund pudeneda. Õhutemperatuur on -0 kuni -2 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on pilves ilm, vastu hommikut sajab lund ja tuiskab. Puhub kirdetuul 8–13, puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0–-2 kraadi. Pühapäeva päeval on pilves, sajab lund ja tuiskab. Õhtupoole sadu hõreneb ning on üksikuid selgimisi. Õhutemperatuur on 0–-2 kraadi. Esmaspäeva öösel enne südaööd on pilves selgimistega ilm. Võib kerget lund sadada. Pärast keskööd läheb pilve, hommikul läheneb lõuna poolt tihe lumesadu. Puhub kirde- ja idatuul 6–11, puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -1 kuni -2 kraadi. Meie uudistesaade on tänaseks lõppenud. Meeleolukat nädalavahetust ja kena saabuvat adventiaja algust. Raekoja platsi jõuluturg on avatud ja ootab teid kõiki. Minge kindlasti kuuske vaatama. Meie aga kohtume teiega uudistesaates järgmisel nädalal esmaspäeva õhtul.